Kurang songon anak di surat. Raja nami tulak semar mata. Asara pak saudara mahita keraja nami bolutuk pe dipudi hamu keraja nami panggogi mahamuna dihami. Songoni masa niata tu hamuna hula-hula nami margama marmata. Melate. Melihat marita kebetulan amar kasih marmata. Memang ingot doau di padan ni opungta oppu raja nagabei raja niabaton. Jadi asara pak kita nian na pengudison sauduran.
pasahat akai na tajabunanyo jolo borspirna bama jolo godak na hobartusi. Okay.